Inche nkorokwa Lydia Gesare, bwone enyancha bwone enyansancha lakini nkonya kwerigeria etown ya nao tomenyete nyancha. Igoro kancha eyachete ekabwata ching'eni chiane chiguni ibere, nkare nkaenda mpaka ororo mpaka saa mbiri ching'eni chigachire. Bono ekero esaa mbiri iga yaika, omonto bwa ekancha amanye gontebia ng'aki ng'a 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 torare nere, amanye korwa ororo amanye kong'a ching'eni echi. Nkamotebia inche nimbwate omwana ekeng'werere. Ase amarieta nkorokwa Lydia Gesare, mambia eyio nabogete ekemambia nkaenda echiro, nkareta ching'eni, ngaika saa kumi na moja chia marogoba. Buna naigete iga, nkancha egaika ekabwata ching'eni chiane, nkairwa municipal. Goika saa mbiri iga, nkabwati ching'eni echi chiane, goika ororo, nkanyora omokanchu, agaa nkamoboria naki ndanyore ching'eni echi chiane, agantebia ikaru kende. Kwaire ase eng'encho nabwate asira. Magonjwa mengine hayahitaji daktari, yanahitaji wewe mwenyewe.